Мускавран паян савӑнӑҫлӑ хыпар ҫитрӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани хӑйӗн радиопередачисемпе Шупашкар хулин эфирне тухмашкӑн ирӗк ҫӗнсе илнӗ. Хӗрӳ конкурсра Мускаври паллӑ радиостанцисене кая хӑварса пирӗн тӑван радио тивӗҫлипех ҫӗнтернӗ. Чӑваш Республикин интересӗсене информаци политикин министрӗ Валентина Андреева тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Игорь Кушев хӳтӗленӗ. Савӑнӑҫлӑ хыпара пирӗн телекуравҫӑсемпе тӗп хуларан тӑван радио продюсерӗ Олег Прокопьев шӑнкӑравласа пӗлтерчӗ. Паян Мускавра эпир Шупашкарта калаҫма май паракан хума ҫӗнсе илтӗмӗр. Вӑл 103. Эпир вара ун тӑрӑх хамӑр чӑн чӑваш чӗлхипе хамӑр передачӑсене ӗнтӗ пӗтӗм документсене илсе пӗтерсессӗн, пӗтӗм оборудованисене майлаштарса ярсассӑн Шупашкарта калаҫма пуҫлатпӑр. Халӗ пирӗн 105 тата 72 41 УКВ хумсем ҫитеймен ытти районсенче те калаҫма пуҫлатпӑр. Паллах, икӗ чӗлхеллӗ пулать ку канал, вӑл вырӑсла тата чӑвашла.